Haga jingle kai League One hapdenga clear mau Persia ke Monaco. Haba pai shakane ke jingle kai ke Monaco kalala ban pelim da sau la ar. Haga ba wi samben ole yo ban tep ar gol nak benta ke Monaco haga ne ke jingle kai. Haga wai par ke jingle kai jong ka League One ka Starbucks kalala ban pelim ya ka Lyon da ar la ka wai. Haga jingle kai Premier League hapdeng ke Chelsea Persia ke Liverpool. Haba pai shakane ke jingle kai ke Liverpool kala yo shwa bat pen ki jar nengkong tang haga minit ke bakatra lengba Luis Diaz. Bat ya ke bol lai rapen bu da Muhammad Salah. Henry haga minit ke live nyo ke Chelsea kala yo ban tap ya ke gol pen Iakhait lengba Asel Dizazi. Bat ya ke bol lai rapen bu da Chilwell. Pada haga kelamit ke jingle kai ke long Maria Kai haga baro artli ki kenhon ki klemla bet kijar. Pada hadu bukur ke jingle kai baro artli gine da marshi gol. Haga wai par ke jingle kai ke Brentford kala Iakhait Persia ke Tottenham da mar argol. Haga jingle kai apdeng ke Newcastle Persia ke Aston Villa. Ke Newcastle kalala ban pelim suk ya ke Aston Villa da san la kawai. Haga jingle kai La Liga hapdeng ke Getafe Persia ya ke Barcelona. Haba pai shakane ke jingle kai haga kala step omdon ke bala ban pen kijar Henry haga minit ke basau peu ar ke Barcelona ke haba nilai kai tang shi peu ngut hadin bau rapinha ule yo pedang ya ke redkan. Bad haga kelamit ke Getafe ru ke haba nilai kai tang shi peu ngut hadin bau Jamie Mata ule yo pedang ya ke redkan kata haga minit ke basan penyau. Bad haga minit ke banyau peu ke Barcelona ke haba nilai kai klem u coach hadin bau coach jongka ushawi ule yo pedang ya ke redkan haga ni ke jingle kai. Bad hadu bukut ke kendai peu minit bad khandri minit ke additional time baro artli ki kenhon ki klem la pat ki jar haga ni ke jingle kai.